Millet olıp qalmaz istesek ne kerek bizge yapmağa? Öz-özümizni qorçalamaq kerek, öz-özümizni saqlamaq kerek, öz-özümiz içün küreşmek kerek. Bunıñ usulları çoq. Он один из тех, кого называют открывшими путь на родину. И не только потому, что он одним из первых вернулся в Крым в 1975 году. Арсен Альчиков вступил в национальное движение крымских татар в самом его зарождении, в начале 60-х годов прошлого века а в 1967 году был приговорен к двум годам тюрьмы за участие в крымско-татарском митинге в Ташкенте. Этот процесс известен в нашей истории как процесс 12. Поэтому на встрече с молодежью Арсен ağa было что рассказать о своей жизни. Biz atta Begovattan mına endi 65 senesinden Ceppar ağanen ne Yangiyül qalırdı, ne Fergana qalırdı, ne başqa yerler, er yerde kelip geceleri ana Yangiyülge keldik Amza ağa Ablayevnen, Tacikistanğa, Leninabadqa işlerge bardıq, anda adamlarnen, Ferganağa Bekir ağalar, nemeler, er yerde bizim meseleniñ başına turğan adamlarnen körüşüvler keçirdik. Арсен ağa не просто делился своими воспоминаниями. Общаясь с молодежью и интеллигенцией, ветеран национального движения поднял темы родного языка, образования. Biz de yaş edik, biz de bala edik. Ana bugün endi epey yaşta yetken adamlar. Mına yaş nesilimiz ösip kele. Allağa şükür, ğururlanmağa yeri bar. Bizim ösip çıqqan nesil, bizim yaşlıq milletperver, vatanperver ve vatan içün küreşmege azır olğan nesil. Bu merasimniñ eñ müim parçası, bu Arsen Alçikovnıñ hatırlavları. Çünki olar yaş nesil içün pek öyle ilhamlandırıcı ve pek öyle müim oldılar. Men öyle adamlar içün ğurur duyam ve bizim Arsen ağamız aytqanı kibi, yaş nesilnen, bugünki yaş nesilnen ğururlanmaq mümkün ve men şu sözlernen razım. Pek teren duyğularını qaldırdı ve menim aqılımda ki, onıñ türme aqqında ikâyeleri, Qırımğa qaytqan vaqıtları öz aile aqqında tarif etken ikâyelerni. Qırımnı o qadar sevdi, o qadar seve ki, ve bizge, yaş nesilge o ğururlana ve bizge de ögge ketiñiz, yoluñız açıq degen sözlerni aqılında qaldı. Он не сдавался и все равно боролся за права народа, за возвращение в Крым. И считаю, что мы, молодежь, должны брать с таких людей пример. Yaşlardan çoqusı bilmeyler, yazıqlar olsun, bizim qaramanlarımıznı, bizni Qırımğa qaytarğan adamlarnı ya da bilmeyler, ya da unutalar. Men pek begendim, men bilesem, böyle tedbirler çoqça keçmek kerektir. Такие люди, как Арсен Альчиков, хорошо известны старшему поколению крымских татар. И некоторые ветераны национального движения думают, что молодые люди, родившиеся в Крыму, их не знают. И мало интересуются тем, каким трудным был путь их отцов и дедов на родину. Поэтому Арсен ağa был приятно удивлен активностью крымско-татарской молодежи. A o balalar mına özünen üyken, özü dedelerinen olar nasıl yol keçtiler, ne kördiler, o Qırım qaytması nasıl oldı. Ana bu şahsiy bile iştirakçilerden eşitseler, körseler, olarğa daa ziyade meraq doğar, daa ziyade aveslik doğar, daa ziyade milletçilik, vetanperverlik doğar. В рамках встречи с ветераном национального движения инициативная группа «Нефес» подвела итоги онлайн-диктанта, посвященного Международному дню родного языка. В нем приняли участие не только жители полуострова, но и более 300 крымских татар, живущих в разных уголках мира. Авторы лучших работ были награждены ценными призами. Çeşit türlü yerlerden bizge diktantlarını yolladılar. Bu Kanada, bu Almaniya, Türkiye, Özbekistandan kelgen işlerini biz baqtıq. 10 iş latincede yazılğan edi. Ailelernen beraber yazğanlar. Проводить такие встречи, где могут встретиться и поговорить по душам представителей разных поколений, стало хорошей традицией для студии Харадынас Продакшн. Цель таких встреч – показать молодым крымским татарам историю их народа глазами очевидцев самых важных событий, заставить их гордиться своими отцами и дедами, привить любовь к родному языку и культуре.